Tuihni tiang kan nunnak in humhim ih lam in hruaitu kan Pathian hmin ka thangṭhat. Thuthang ṭha in rak ngaisaktu pawl nan zaten Bawipa ih Thlarau in lo pawlkom cio hram seh. RVA Falam Service. Tuihni ih Gospel kan siar dingmi cu Matthai bung 5 cang 38 ihsin 42 tiang a si ding ih, a thulu ahcun a linglet zawngin benglet aw timi a si ding. Himi Baibal bung cang sungih Jesuh ih in rak simmi hi, himi thu hi vei tam zet ka rak ruat ṭheu, phulei va sam hlah aw. Na vorhlam biang an lo beng asile, kehlam biang khal tun lawlaw aw, ti kha a si. Himi thu hi a sim dan ding le a rel dan ding hi har ka ti zet. Cumi laiah veikhat cu Saya Zirum thawn zan kan it phah in Pathian thu kan rak rel ih, a himi Jesuh in na vorhlam biang an lo beng asile na kehlam biang tla tun lawlaw aw timi thu hi kan rak rel tlang ih, Saya Thawng in rak simmi cu kan vorhlam in rak beng hai sehla, kehlam tla in beng hrih aw tiin rak tun bet sehla, in zawmtai zianghman ah in siar lo tiin an thinlung a um ding an ruat ding ih, an thin a heng sinsin lo ding maw ti vek pawl kan run ruat, kan run rel ih, curuangah anih in a rak sim duhmi cu tangdor tein a sung pe in a sung khan in thuṭha thawn a linglet zawngin lehrul ding, an ruah ban lomi a linglet zawngin benglet ding timi thu in rak sim ih, cucu ka lungawi zet, ka lungtla a kim zet. Curuangah tuihni kherkher ah hi thu kherkher hi ka rak ciah ngelcel ih, a thulu ah tla Saya Zirum ih in rak simmi hi ka rak hrilnak san khal a si. Kan Pathian in in duhdawt ih a fale pawl kan hrangah kan kilkhawi awk dan ding le kan kaihruai awk dan ding pawl kan thlun dingmi dan upadi pawl in rak tuahsak ih, a cuih upadi cu pa san ih a rak tuahmi dan kha fapa san ah a linglet zawngin a run thleng sal. Cucu ziang pawl an rak si ti le, Dan Peksalnak bung 19 cang 21 ahcun, zohman zaangfah hlah uh, nunnak ai ah nunnak, mit ai ah mit, ha ai ah ha, kut ai ah kut, ke ai ah ke a si pei, ti a si. Hihi pa san ih in rak tuahsakmi Pathian ih thupekmi dan cu a rak si. Nunnak ai ah nunnak a timi cu mi pakhatkhat ih nunnak kan laksak asilole a laksaktu cu a luat lo ding ih a nunnak laksak a si ve ding tinak a rak si. Mit ai ah mit a timi khal cu cuti thotho a rak si ih, mi mit kan rak siatsuah asile kan mit khal siatsuah a si ve ding. Cuihsin kut ai ah kut, ke ai ah ke timi khal cu a tlun ih ta thotho vek a si ih, mi parih thil ṭha lo kan tuah asile, asilole mi in kan parah an tuah ah siseh, tuahmi vek cekci in lehrulhnak tuah ding, phulei samsal tengteng ding tinak a si. Cucu kan thlun dingah Pa Pathian in ṭayavuan ih in rak simmi, in rak pekmi, in rak tuahsakmi upadi a rak si. Asinain Fapa Jesuh Khrih san ahcun Jesuh in cuih dan cu a rak thleng ih dan thar in rak tuahsak sal. Cucu tuihni ih kan siarmi Matthai bung 5 cang 38 ah Jesuh in mit ai ah mit, ha ai ah ha timi cu nan thei. Asinain kei cun hitiin ka lo sim, a lo siatsuahtu pawl parah phulei va sam hlah uh. Mi in na vorhlam biang an lo beng asile na kehlam khal tun lawlaw aw, a ti. Hihi Fapa san ah Jesuh ih a rak tuahmi daan thar cu a rak si ih, amah a zumtu pawl ih kan thlun dingah daan thar in rak tuahsakmi a si. Daan hlun ahcun kan parih sualnak a tuahtu pawl kha sualnak lala in lehrul dingah in rak siang ih, daan thar ahcun kan parih sualnak a tuahtu pawl kha kan parih an tuahmi vekin lehrul sal dingah in kham. Thukam hlun ahcun kan ral pawl ralsan ve dingah le in huatu pawl hua ve dingah a thiang nain, thukam thar ahcun kan ral pawl duhdawt dingah le in huatu pawl lungawitertu si sawn dingah kan Bawipa Jesuh Khrih sawn in in rak sawm ih in rak zirh. Asinain leitlun milai a zo cio khal in thukam hlun hi kan rak hril in kan rak thlun sawn cio vekin a rak lang. Ziangtin a lang tile, in huatu pawl kan rak hua ve ih, in ngaih lomi pawl kan ngaih lo, kan hua ve. In nautattu pawl, in zawmtaitu pawl kan hua ve ih kan zawmtai ve. Kan ral vek ih kan ruahmi pawl cu thi thluh hai seh ti hman kan duh. Himi pawl hi kan thinlung ih a um sungah cun Khristian si cing khal in thukham hlun sungah kan um rero lai, thukham sungah kan ding lai a si lo sawm ti hi ka rak ruat zet. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih in a hiti ih lungput pawl cu hlon uhla, duhdawtnak thawn khat sawn uhla, tangdornak nei uh in tinak a rak si. Duhdawtnak le tangdornak cu a kho ih a hnget. Duhdawtnak cu a thlum tuk ih ruangah mi hmuahhmuah in an duh ih an hal cio. Tangdornak cu a cak tuk ih ruangah lungto vek ih a hak zetmi thinlung khal a khuaiter thei. Cuihsin tangdornak cu a huham khal a cak hleice ih ruangah meisa hliau vek ih a alhmi thinhengnak khal a daiter thei. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih in tangdornak thawn a linglet zawngin kan ral pawl lehrul sal dingah in duh. Cuih Jesuh ih tangdornak in zirhmi le in simmi pawl hi kan thinlung ah um cio in Thlarau in in ṭanpi in in rak bawm sehla, tangdornak nei thei dingin zuam cio in thlacamnak thawn dil tlang uh si. Thuthang ṭha kan phuanmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh.